Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le commissariat central de Kombissiri dans le Bazega a conduit le 29 décembre dernier une opération ciblée contre la vente et la consommation de boissons frelatées et de produits interdits. Cette intervention s'inscrit dans le cadre de l'opération WIBGA, dont l'objectif est de préserver la santé publique et de renforcer la sécurité, surtout en période de fête. L'opération a permis de saisir plusieurs produits illicites dans différents quartiers de la ville. Le Conseil de sécurité de l'ONU s'est réuni hier lundi 5 janvier 2026 pour discuter de la légalité de l'arrestation du président vénézuélien Nicolas Maduro par les États-Unis d'Amérique. Le Conseil de sécurité s'est réuni à la demande du Venezuela. Le secrétaire général des Nations Unies, Antonio Guterres, a souligné l'importance du respect de la souveraineté et de l'indépendance politique des États en rappelant les principes essentiels du droit international. On rappelle, dans la nuit du samedi 3 janvier dernier, la ville de Caracas, capitale du Venezuela, a été secouée par des explosions lors d'une opération menée par les États-Unis qui a conduit à l'arrestation de Nicolas Maduro et de son épouse Cilia Flores, détenue actuellement à New York. CAN Maroc 2025, les étalons du Burkina Faso affrontent cette nuit à 19h les éléphants de Côte d'Ivoire en huitième de finale de la CAN avec un objectif clair, aller le plus loin possible dans la compétition. Confiant, le sélectionneur Brahma Traoré et son équipe affichent une forte détermination renforcée par le retour du milieu Aziz Stéphane qui, pendant ce temps, la République démocratique du Congo croise l'Algérie en ouverture de huitième de finale au stade Moulay Hassan de Rabat à 16h. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. D pʋʋs lame m sã n beese Savan TV getba tɩ yaa yamleoog la sũ-noogo tɩ d me tɩ wakat kãngã yaa Savan Télévision la y geta yaa d kɩba koeesã a ne moor wakat la woto pipi yaa bazɛ province wã la d na n kẽ n wilg yãmba tɩ kõ-bisre ad polis rãmba zaka rãmba la tɩ wilgi tɩ commissariat central de police sãn be beene wã b yiime n tʋm tʋʋm wotone desamda kiugrã sẽn pisi la a wa sẽn loogã ra tɩ wilg tɩ yʋʋm na n sẽn wa n debda saab zug bala yaa sẽn na n zabe ne rã-yoodã kiru-kiru wã leb n paase pharmacie zoe n bas taaba tɩto dɩl tʋʋmda pʋda lame tɩ wɩbga yaool n na n tikre mosã n zabe ne yel-kɛga buud fãa wotone wat sẽn sõdga bilgrame fãa yaa na tõoge n kogl ãdem-biisã vɩɩm wotone paas yõ-koglgã pãnga bũmb zãnga tɩga sẽn wa n kolg wotone tɩ pa nana wã dɩl tʋʋm ninga b sẽn gilg n tʋmame a yɩɩ sabaabo tɩ b gũus n gesga la b vɩsgo yɩ sabaab wotone tɩ b paame teed wʋsg wotone sẽn pa tu soaya n yõg n deese sã ne kõ-bisri sags wʋsg pʋsẽ wakat kãngã tɩ Nations Unies sulla will ning sẽn gete yõ-koglgã yellã ad bãmb kell n zẽka koɛɛ wotone tɩ bala tẽne wã zaam n dara woto janvier kiugra sẽm a nu b zĩndame n sulg n na n gese rẽ yĩnga yell ninga sẽn tʋm Venezuela tẽngẽ wã a sakdame la tũu soaya la bilgame tɩ yaa sẽn tũ ne Venezuela tẽngã rãmb sẽn kose tɩ b zĩnd n gese n sõng b tɩ bʋʋm yella vɩʋʋgem del yaa rẽnda tɩ Nations Unies sul kãsengã taoor soaba sẽn yaa Antonio Guterres bãmb lebg n na n tẽege tɩ yaa tɩ la y woto sõmbame la segdame tɩ tẽng fãa tõoge n waooga a to woto ne soog n menga wala tẽmsã fãa sẽn wʋm taab n yẽs n gãnege tɩ yaa to-to wa tẽng pa tõe wa wõr wotone n bala n tɩ kẽs tɩ a tẽng n bala n tʋm f sẽn data ye d sã n na n maan tẽegr wotone yaa tɩ sibrã sẽn loogã ne yʋʋng wotone États-Unis rãmba bãmb wõra wotone kẽ Venezuela tɩ kɩta b galo tẽng wã b boond tɩ Caracas n na n kelle n wẽ wotone n digms babsã fãa n na n yõke Venezuela tẽngã naaba Nicolas Maduro n ne paga wotone n na n kell n loog dɩla tɩ yaoolem kibare d wʋmame tɩ bãmb lebga bães rot n dãmba n be New York tẽngẽ wã États-Unis soolmã. D nan basa ne wisr kibarem sambisi bãng tĩire tɩ rũndã woto ne wakata yopoe a sẽn wat n wẽ nasaar nan boond tɩ 19 heures, Burkina Faso étalon bal tõodba b na n teega ne Côte d'Ivoire yaa sẽn kẽere ne kard na sẽn tod Maroc rũnã wã bɩ bãng tɩ yaa bal kãsenga nebã wʋsg sẽn lagm n gũudi la sã ne étalon bal karen-saamdã Brahma Traoré bãmb zoe wilg rãmba tɩ sã ne rabeem ka be baa bilfu bãmb soglame sa équipe me kõm meng sɩd wotone bãmb sẽn wao me pas n na n lebge n piis woto b nus n ta teesgo b waame n na n kẽng taoore b waame n na n zek Burkina Faso zugu dɩl bãmb tẽeb la b tagsg pʋgẽ la bãmb me sẽn biis b bãngrã n tɩ be neng ninga wã yaa bãmb daaba bala n na n yɩ dɩl d sẽn tõe n tẽ bũn ninga me yaa tɩ bal tõoda Aziz Stefan ki nin-kãngã sẽn da targ n bas équipe bilfu sũ-sãang sẽn da kẽ sʋk yĩnga ad b lebgame tall raoodo wa na équipe pʋga b sõnga n meng tɩ b na n taaba n sogl tɩ bɩ wotone n gũude yʋngã wakata yopoe n na n teege ne Côte d'Ivoire bɩ bãngẽ tɩ sã ne rũnã bal la tɩ me sẽn leb n be ya République démocratique du Congo bãmb ne Algérie n na n tee taab woto yẽ soaba me ya huitième de finale wa étalon rãmb ne nengẽ wã sɩ ya huitième de finale la tɩ d maan doose yʋngã 19 heures bal la sẽn na n ta wã Côte d'Ivoire ne Burkina Faso wã bɩ Wẽnde yõke n kõ Burkina Faso étalon bal tõodba ka me la d kɩba na n yals d pʋʋsdɩ la barka Wẽnna sõsgd laafɩ.